Ubugima mburikura ugukia kibukuira n'umugano My story. Nyumba ya tata ni permanenti. Okuiwe nyumba permanenti ku 1+1. Muri no rengo wa ndete kuoka. Aki munta akaburo gonko no nyamira bandete gari umuriro. Akora njino mokenya ga kinde. Nyumba iteka ya ekaye nyumba ya tata ekaye sati ndikirizo ko musaraboye. Binte bikaye byonzi pi. Biye nibo. Nyumba cyane kayisa tu. Nyumba ya tata ekaye mama miete. Ekora tata ne rogati nyumba te mama ko gacheteka. Aki aba mintu. Mbalo sika tata no lembere ime. Musaraborisiko. Pako samba mwaya. Eri tata bwagati na ngumwari mutari mama. Eri tata bwagati na ngumwari mutari mama bwagachete. Aki no tata tindikirisko. Ikasari kuyonzi pi. Baka ina mwango yane nyombe yemo. Baka beko muriru. Bintu byani byonzi pi misi baka Kenya. Amatoke baka Kenya misi bakaria. Onde tali wancha omenyere mechando nebirangeli ebinge maiga yo kwiburwa nonyina bo ajunigale mamincheme yabo witawuli kituma sabari Kenya sub location igomagwo wadi masaba north menye county ya Nyamira ye maiga ya Victor Mumanyi Otenyo kusambirwa bintu biyaye asenchire yo bututukano asensemeyo Victor niga kwerera buna isomwe buri asirito mwaka w'ikiru 2020 ikobagenderete witire mechando kubwatikana muno gutaiwana kuri asinka yabo asumu kibuga kama 2021 nari asirete intino twakine ga na tata niga tuanchete mono twakanyora shitende yonsi muna geta gasoko ruara niga kabiro mwalimu kurengana amona Victor niga goteba buna nigo bamenyete buya kurinde mayaga yaye isaga sira kubatikana mu ruburere bwa kansa ikaramatanga agenderete okolentwa waise asinkiyo amangana niga kitebuna ise niga bwato mukungundo mwao oyo ibuletu mwana asenonye nabo batiganete nere mayaga yaye asomusubati yo achietaga sokoro wao kurinde mwana yo akairaniwa asinkiyo yo mukibuga kama omubero yoko yubono nkaiguna ndamangana naro ngaichana mangana kirende program twarikire kirege ntonto bwate twaga matangasa abekirwe muna mangana naro ingo bwate mangana ki muna tata mukungu nara bwate mwe girlfriend na mwetenda pakacha kabono muno muishoyo takuri maribweka ngana takuri maribweka muno muroyo mumuna nara bakoleta atiko muro minto uyama ene miaka nje na mena tata nanyo kamarara na tata tarua jack stand nje na yakorara muga muntu yo bareta amane ngatema koboli bakamba kungita kurengana mo na Victor nigagoteba buna abantu mbaroro baswananire asamangana yenkeyo wigakoiriro guteiwana kugenderete kwenekiwa asinkeyo kurugisa umumuruyu aireneta sumuchuyo iliagendere kumenya rubene Victor nigakwerera asumu chandu chakirete wikasiba ikirebono iga anemo no bututuko nubogenderete kwenekiwa ase family yo nonyina bo chinga kibabire bagwetera asiya bisi ili okonyora bokonyi putanya korrekana wikabono polisi yakeroka nja rweta baskari mubiro tindekwe pati mubiro to tindekeri hono ntongere polisi barigete kuringana na matanga tata iga yatebete kiro muntu oyo gochabo mwana bendoki acha matanga alira matanga paka gionjura bono umuntu naroro kiabeire kotini yatabire succession ekorwe asoburu bwa tata tigete police quarter utakireko bwa mama minto narebe gatotigarete bone ngatokorora kero muntu natete korora muy bori aheka bato marembe nje muna tata igu abeto gusira semenyete kera litu kekera mama minta kunga kresi me konta biga ki mwana wane timbo atio marembe
mumura narorete tuga gagagweta ikori otitiri wakamatiritiri mara rero iganyora njero kumburi ng'ibintu bya tata kwandeteire mara rero narangeri kuno mugambi nchikwerese iguru y'ikibese ekyo nje buno omwana oye ngoyeria amarigana kirase ng'intu timbwati gweso ntanyare ingoganya na mwana yonse ngoganinde ngakera omonto anyora omorembe amanyene narokorokwa kirani erida mosota mugire mbaikaransete kando baikaransa n'abantu bande bakarosi bakarika kiminenti cyabo ndamanyeti pako omonto oyo baretete noare mune munyakomiti omonene inche bakandika gochinsaaria muno omotegereri bandikete nje ndamanyeti muna nje omotegereri bono oyo bareta omogeni naye oche kongambaka ngakumisana kera nanyore document ye yego noe basambete ebinto binde gochando aso gosamba nyasaye nabwate document ye bafocheti bakateba nchibo batoma erinde bagende gokora succession ekengo ndaze chivu mangana kibono tukurutata kweta bono kibono kiarenge na akorire korera chibwa ko chivu tanya kombeka buya tanya kobanga mama buya mama obeiro korere miakene bono iga kurutata kwete amaene twabero abantu abanene tata kwete ko nakorire college ko ndalikwa amaene nabwato gwasobuya ngaetana nganyora nare meirwe chinguru cyangere nono cyo bikwanda cyo bisiri transport nyasaye na tata mna kwete na kitaganza kanyore ke barua na atemire ko fugatiria mangana ga cyumuntu nare ga kimona mutanya ko ntebya asinare bona ko ndonyora advisors abali simbarororo oyo makorwa Alison Nyapara na Chebasi Nosongo na obakoro wa murabanena osomo chiuryo mogima bono extended family na bako banga mangana ka wa mwenire umwamuro muntu oyo wano ngaya ito nigabwa tamatara uche family yaito agotorama yani ntumna tole igana munamenya torro ntonye kumbono lito kulimo tumori kendo stomo gosere amaene abategere ba minto ayango kwana na abeire menya ni mechande mingi sana wono egintu kyabete kyogo kumya nainde tuabeto okiramenya to mugondo ito mama tigarora bwati kibese kya tata akabera umwe nabaika nakubatebya umwari murenge we serikali munakorwara konyori taire kibese njira konyara bagera umuntu bese karara taire akoegwa ojukwa kuragira nere mune asia serikali oma wataka kuri pension inkararende tigambuga mama ebintebi nanyira ngo mumura tigangire mama asaine kuchi form rende nanyo document kuru Nairobi kitagete mama abwatie ebintu byumugakoya because nero manyire muna next of kin amana bategere ba minto omuchibu ono gorokwa Peter Mokaya akandikira mama marube anyore kibese kiaye egekogera amanganaya na chiete no dio na bete ogokana na tago sa uniform yeye mune group nerororo ego complain egaikira agateba mangana na mokong kera chibu arikire abana arikire mama aso kibinto bya mugakoya na inde chibu kurangerwa gocha masaba notes ogoteba munari no modisi ega to nyina mangana yabone ka tangi nende asega iga tukaenda baka somo DCC Deputy County Commissioner masaba notes kogera dio mangana yambo kongira atata konyara amana nango batebi ganta ngenireria abakenya ba minto omo DCC masaba notes akadekerea akateba mangana arororo nabako gambone court patie binto byo muwaka atikete omungina magega next of kin abana ambayo barabake bale under 17 years agateba chibwari kiri bolinga likwindicate omungina bweka abwati bintu bimugakoye because nero manyekani takere file as the next of kin na inde chibwa kali balinde lyomo lyo gasokia
iya fomu ibono nigo akwerera buna igo bachite bagakwana eri gokora succession yobuli mubu bwabo ase nonye nabo egotebekana buna abantu mbali bachite bagakana buna succession tebaisa gokorwa buna kwerera nsubwagare nje buna ndiga buna omwana yakwana ngokoli emyaka 40 emyaka ya 40 abwate nje nimbwate wetani emyaka 40 oroda mangana makongo nje nimanyete buya mono omucyuyu ite family yetu ninyema ya mwakama mbwate omugano umuya ndaerese kuruta tu minta akwete oyure tato le sokoro yo mwana igo nekene nga buna togukwana omumuro nigagenderete kunire buna kolengano tengerete na maiso buno omwana oyo gakondire gwa kusema kweli omugambi agachike family ngima tumena no bisi mugambi na wisi nero yabagambi agachike family yonsi ya mwakama family eriere ya mwakama egenda obizi ekiko kugamba mangana ororo ebakorera succession kiro muntu aranyora buo kuwa ya seberde buya egakora buri mu bugatata bwatanenere kiro muntu nabangante bete baratiga kirakiri turakora succession umuntu no minara anyora buri mu buaye erine nere onyekare nkobuturara omuntu aro yakobuturera muntu yo egora abakobetereria komo buri mu bwatata torororo mbrata tebkende biwato chaete amaene ekere bachie tororo akarikira kiro muntu ase family baria pamanye no borimo ekora njero omwana nche ta nchenda ase mama akarika kiro muntu lirube akachika omusabichibu pagenda obisi kiro muntu omusubati abumura bwakama pagenda obisi abarikira lirube panse succession amani na ende timu eri kanyora edimu nere bono eri kondwani ekaiwa advice nabantu bande bono bakabate imo genda obisi iyo amangana succession ke gokorwa mumuro yo seliwe one ento ma okore kiya bise bibande amana etimu eri ene bakambaro bakeiwa se family me bako mo yani batanta ke be family ene ya bakeigo anti naro mokokoti amokokoti no mumuro mokokoti na batanta keti amane na baba step bande ibi mbaje tiobis womo chief imbaje mbaro kane tiororo nigo agoteba buna muru yura somucyuyo ereta mumanyiti buna kitaroro asonanya nabo niga tebiri buna niga kitaga tirwa sinkeyo asogoteba buna mumuru yo niga rusiti wasema mumu abasogete akarento gacha gwatirwa asomucyuyo imeye county ya Nyamira omwana oyo bono arusituso asema mumu abakara asogete no arusitiwe no hematuka yo isana achete kole agateba tegeto omwana aya tariko bagabana baye kulende timanyiti ngikiabete ekabetere lyo kobetere ko bakonene mono kisigi kikabucha ntutukakira rende ke tukare twarabona ntuko itutore tukakira rende twaenda ngora serikali yatokonye tato mintongirane maega kari getanda kya nyagitari magana narana kwanite chindoto njire charenge komochera abori ngi abantu bakora getimata bakantu abatete clip brother yaninja abatete clip munda gakagotinyo abantu abo kutwa kisia bachiburu tware ko chago sambu akera tata umubero ore turu abantu bakoirire ata mukuminga umuntu asire tabekire ekofi nime abantu bakoirire ata ni aje tekere tata akure bagotana yo minto na bataba tobe babere bona bagatera mama na mumuro igatigati na mama chikondo ajo torumi bona family etenke katikati ona nga 10 ki ngaraka bakakati bakanyumba kasi niniga inja was expecting ni mukungo chalirende ikawetere bakungu bange skol mukunga achiro orore na ochoko orengo ororo garati ngo pinga cyango chiro orora ngakana mukungo kore tunkaiga uyo ende muguri mwa mama kumbe tari mu muguri mwa orengo mumuntu ore tu monene obwate myaka 40 iga uyintanya kororo amanya utenyo akoneriwe ngenjo yaye tana kotebi gungana ende mundu ndi nalega murasange mali aya atigere mucyuyo numugako kule uyule mu minto malemu cyose batotenyo tatkide muntu ndi muhaho ale goteba ngatika basange amutige to muntu bieka akamutiga na abana amutigire te baye buka batigire to mucyuye family yaye nabu alenge kulinda baro wabade nabachukura aba balengo obo mumuro nabana bakinyoka nabona bwata abana babo mama nero urede cyombe nero korete nyangi nere family okinire nero tukinire gochaiga intwa kana makungo ninjumna nakine na korose mwana naro ondo mwao amaene
gwikira bono kirasirete na rintu amenyera bokongumia ke yane gwikira bono iga Litukuria matanga umwe na kita matanga na bana abuno mumuro na kita matanga rotatu minasirete. bono nyuma ubura ya bete na ribachete bakasoma wondo bakamuwo burimo bakamwatira bakacha bakaria abantu bakaria mubati ko bobeka kanyumba kakeigo na riba ono maite ntu itukirusu bono ba take over paka nanye program ni kirambwate bakaroshi abo bono intu tukachiyusuru pandere into byaborende because yaringa matanga makongo mono yegisegi amaene njimongino yo watati morochi omwana oyiba omumuro imba mwirete gebanda mataka bata yabo pakirongori no hano muchango na ko tata nchena batigerete pakoro morobiri yo jibese imbangeti no mama mweti bakara matanga abo muna bakora bakamwirongori wikira bono waiga na bamenyete seito ntoraika gukaransa tugambe kuru mumuro minta kwitiribireria bete ntoraika gukaransa tugambe manganaya atosinye yanyoreka ninga aba baminto bunaika goteba chikasi ni chicheito bono bale chikasi chicheito bale chikasi chiata to mwabo oyure mumuro minto malemu babe iroro mono bago swali mbarto twaribaga nduteka baradutika tutu aro basubule tubarange no inunga injumo to bugate siga igamangana toyagamba subwamo onye bagandi gotokonya ango bago swali baturange bateringa nabakemule ose mangana ya muno toyaroje ntumanye tamono injuto nduturaba tebi mangana abuna alingi inje bunande gabno mwana yakwa nango kuli myaka 40 emyaka ya 40 abwate njini bwate wetani myaka 40 Ekiro mugaka yote bakanenga na bwata abangi na babiri mungino uyu gateba kanu uyu nde bono utatu mina bwate mugaka sinara bwata ko eniwe ekera onye yotokana na chinyumba biri chiarenge nyumba nenero ne nyumba nenke ngibona mugaka oya eniri nkoina eniri gekora bono buri mubabaga ne gatigati usine nyumba iri yenda eniri mbiya mono sana ne yoko batebi nande document nera abarigete ho nande batebi nyumba ni sato bateba ni bere nande bateba ni sato paka nimechanganyikirwa nifanye nini asinare barigete gaiga nyumba ni sato na chire bono mama bakateba nero moke katikana ko kwana sereti katari ngwenireria mama nero tindekete tata embe as no anda bakabona ega no embe reris ko mama nero tindekete tata nga kumi mna inje bano mumuro monene nikire onyo bataba umukungoye ngibata mwirira se riyo rengo monene atinde kworo Victor nigagotebuna ng'ino mumuro yo nigachieta agasoka sang'ao asa chieta karuro chiombe na gokore nyangi aso mumuro yo achite nonye nabo akanyoma so mwana ya chitagasira akaindi wa senke yo asikore nonye nabo maiga yo mungi nabo mumuro yo chita senke yo gosira nigo egotebekana buna abayuri baye nigo bakana taeni wa senke yo asa eni wemenye county Nyamira aso muchio tente ai to mayete miaka 6 nere nariba no kama ticha chite beto musoti tigagende eringwa ta wana beru munyaka no mumura basati wa mwa bagate bati musoti ya mumuro mutanyo mukungo mwarimu nere munaro mwarimu njemba tagiti njebano kaba matatu rende tintari ikiri bono tikana raboli wachi kunole gabugo musachi otako sereti abantu bako sereti ni chikamati chamfereti bono ekero rueto rumwana uyo gorueto kabwate myakerenga oyo Steveni abwate miaka 6 sita irabe zo myakerenga kwa menete no mugako de omugako esene mugako intieto Steveni omwesi koma na abwate miaka 6 oyo bona gutukutaisa abwate miaka 4 bono emyakerenga amenyete no mugako nya gusira ake mwaka 83 ntai miaka nayo na amenya tororo nari nchieto ndo mogeni mwaka 83 kamenye no mugako emyakerenga miaka 6 emyaka 6 kwa amenyete nere bono ekero selri mutiganete no mwana oyo ekero chikamati go sereti omwana oyo mumuro oyo chiete gotinde kaise kerenga emyaka abwate kiribuka abwate miaka 4 emyaka 4 kwa rueto kabwate kwa amenye tororo emyaka 6 kwa amenye no mugako emyaka 6 enyeruke yaro kwanyorete after 2 years okanyore nyeruke ukaiboro ekwa rueto ukamutika kabwate emyaka erenga intu arueto wanere ne yese emyaka 4 nabwate nere okaruoro kamutene kabwate emyaka 4 sita emyaka 6 kwa mwaka 80 noro chabona akango emyaka 6 thank you timanyeti liyo gindi ategete liyo gindi ategete ndo muchiyo yugo chagocha mumuro gotaine liyo gindi ateka nyumba chikasambu getauri abo je tarantebia ode geko era noroche
egenta atare gonte berio moruyo inge egeri tuko moruyo asire tu Jumamosi nkagenda ochi mapiri nkanyoba abekire kebanda kwa isemoke alafu rende jengaruka tebati angene nchikorre ng'ombe moigwa matanga ng'a iga gocha gosembunso wo moiseke wana riende baruwe tororende ngakota kibono ngacha buone kaida buone na riende mwana yako ng'akere sinya gontebia ntugambete nere mama ndiyagonte binga tata biara otebire ise biara otebire ng'a umumuro yo nachoke chianga akobe isobo arimo bore tinga chiota mwange temuswati onji bawo chimotukutire sobo mwana ena asirete mugatinde kabwo nane kyoko bagote musiko yutumbu sobo na munombe yo mwana yerabo nganje akamakonte tuma ngati tata biara akambita manganaya diria tati okora munamu bono kora itukeri etimapiri nariona kamnaire bona atakunya iwera amatanga sinarenge nari tugambite no mwana ya matanga twagambite nere yuri cyangi cyakobege zuko kibongina biara narirende chiyo nari akorto munu itu kwamanera ryabwatira kaendekera injira takunya ibona ngubone ndagaitera ngai ingomo bwate tekera ngano mongu nyamu iburi minu ngauka mubwata ngobeketera na mumuro yo kufigita nkamori nkira ku mubwate retera arenge wone ngenga kako wetera nari akwira nakaka nyochi nyumba kya sambiru injengi narome Steve akama lakini reti yanga tabiga allegation yarengo because personally nanjite pake police station yabu ngakaba na bande ka muyiwe ndanga nabwatirwe yogo chokoro se itumbire bironga ekana agendo what we were told fikta nero chita ka complain ngumwangu na rute Nairobi ogurukwa Jeremiah ngubaramire and agaita mbundo bona ekara bajite ekara musari yago tabanga ngaka chikugamba such a cooked story cannot add up that's a purely cooked story ege bamubwatira kinga trespass and baramire tabwa igaje tyoka de ngwetire Land Cruiser rabuna baika akarangiria muroyo bono muibone gabortina why are you arresting yoyo pakamatata kwa isnaye takuchia bakamwira igo bona kito jireto twa abantu bajireta bange kill myself kobori nga wairende moku mwares na ndika bwata matanga andi simingiri okora abantu amba askari amba amanye tugosemba bwata matanga kali andi wa even sorry ekara baje kuri singa kia matanga na lengo ngumwana nero kwirire nande koikira bono iga timanyiti umugambi ekara wote mukwana nero umugambi renkia gotebye ekara ngo gotebye umugambi bono umugambi na yagote amangana na makongu yani timanyiti abantu mboro baisiko basoire nka yaino ono batebiri nabo bamanyete abantu abaisiko bagotebakana basura sinke yino no bamanyete abu ni bamanyete abande nabatebya abande bari kikasinya tata ya muno murisia gorwa Arson nya para Jefferson Mosongo ababozi nabarisia kulika nabange naro kume mawangare bona ba front line muno ro mawangare nigamete a 66 ya keroka agoteba intungio turamukorere musikarite yatamanyete ya 66 ya keroka no mete nsemo ikono agajite nsemo ya keroka station bona kende siyako ba yototebia akuna kitu musikarite iyo atamanyete keroka ngamanya mangano yonsi bako nkorera kungunire bari mama utunire bari mu family yeito akiga kwagera na achira ase serikali yatokonya na rori ugimo bwane bwabiro bokongu timeti ruga bwekoro kwanya rutena mangana ya returu tutukanu gukia somoko omo DCC asensemo ya masaba ngo jita ibeka bako bisi wote moko no mu DCC manyanga yo muchandure na achiro hotel limo tari kabere bako rangi timu chonsi bone nginto kero rotima itina kicho bisi chire nigo bako gamba lero lingani eri orandia na ni mambi yaje ligeni muna bana mangana ya fo muna ba ya mama ari kubwatia yo mwako ya se yo mwaka tata anyari kibese chiaya amangana chete buja ko chifu buja bichibu na maite familia se kenyoro mu maite mo chifu ni ro maite family chiaya pona mangana ko enda uchiposi ya chikwera na inda abantu ba etama kera bari bwate osine inda tebo osine uwezo ba etaiga opasaria muna kenye bono ni maite no bisa ndiranjeroke amane amangana kanyikira ubwo basana muna ngo samutore minto umurana aro bono obwe anko omonene ore society iyo ekera ari kuru Nairobi bona matanga abande bamanye matanga tayo matanga karotinde kwa kari Nyamira tente umumuro wagate stiri akarangeria abasubati bamwabo tenta nungo bona samu matanga ko chikobera so musubati uyo kwete musubati bono mukamu murumino bona otakana mu murumino ora bate amu murumino njita mumaiti okay bona nere mukaya kwete bona batete komalenda ya utindi kusei omorete ga ya kinta tu mwaba kaka akana
chingaki amatanga agendereta sumuchuyo igoliruchina ndili atika senkeyo asiba matebuna enyomba ya Victor nero yatangite omungino yo osireta senkeyo tabasa koeni waro igentukireta gachikoeni wa mi county Nyamira asumuchyo tente. Okay. Bono chinyomba chisambire kana kinata kumanya kerengere kyongerekieke gekogero yebintu bya yembisaririe aye kerengere kyongerekieke my brother. Omaite ne arogerete bakintu bya bigasare. Because arenge gotegerera ntinde ke my wife gokucha mulembe no ringororo che myaka yonse. Au kama si agoika asebo no my wife ukure and my son na kwete last year. Unaona? Muyo sani kera kwete ngene tukwere. Si ali si kwa hapa kwangu. Ngeko garo dendo tara ko mukungwere ai niwe maybe was there any court order gukana ngamuswati tabasa kwa ni gugabu. Because there was no court, my day onye court order the teyo. But you know it's not you kwari kubeka angarabona ubali kubeka batebe yanje muswati into mutagetiga igabakane ne mubere tokareki tubasa gutinde kuororo. Na ubali kuja kubeka barumba this side ndimba kanite. Nabo bayingoteba inki bayingoto kugatera kurugogo kutera keroka. Lakini okay gukubata na gukubata lakini ko toda yale ko kana ngomubiri to basa kolen tuoro maybe kituka na kituata ka tumanye from there my brother nga ko toda yale ngo because kere ko todero na ndo bata nga ntutu aroche umubiri to komenya moche tukara tuiro mwana tuchiko mutinde katende Nyamira ono mata baikuli baliga ntubati security go konyortina akana ngombe unaona igo issue wegene no gutaka na chiombe bono kero na tumita magaga igo mbakaneti igo family yete kaneti nga muntu aje gutindi kuga issue no chiombo utakaneti that's why bayire tumubire. Okay konyo na tumita magaga bakaira chiombe no rute gustorweti ni mpachiete ko chiombororo bali bakabata because to gura mangana ga ndrete ga bukara go back into to by after 2 days report igo chiombe chifaina mangana ya gendereire igo ngombe bono tuigetikurwa bana bandi bali butigarite na baraguo abana no bakale bose first born yare grade 6 bakale tente guse bakale tente asingi naye netu guse nayo na barabuga igakeroka ya tente bakale